Janji tadi lah, lah 1,5 jam. Kali ni tibo lai. Tunggu, atau tunyo, tunyo. Tunyo. Eh, Dong, Das, Sai. Ah, alah mau tibo. Ndaknyo, apo tu lah jalan mah. Lah, Cik. Ah, lah, lah, anta lai tibo tu. Alah, raso nunggu laki pai maliang lah dinyo. Oh, ndak, ndak. Ndak, ya? Ndak. Duduak, duduak, Piak, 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 duduak siko, Piak. Iyo lai, padek ati. Ai, nyo padek ati dong. Ai. Ko lah sisi itu tu. Oh, duduak tu. Lai ndak baa balakang dah. Ndak baa, ndak baa. Eh, Das. Ya. Sia ko, Das? Anak. Anak? Ah, di ma salamo ko ndak ado nampak doh? Vietnam. Pulang, baru pulang. Oh, marantau ka lua nagori nyo, yo? Yo. Oh. Jauah pai main nyo. Ndak, pai latihan parang gitu. Onde parang, batik lah kupak tu. Yo. Mirip bule nampak dah, Wak. Iyo, bule. Buleleng. Buleleng. Nan gadang. Tadi yo, Daong, Taya, dari sekolah. Yo. Ah, maaf se lah, Daong ah, Taya, Dadas ah. Iyo, iyo, iyo. Ah, ndak, kalau aponyo ndak, ndak, ndak. Iyo, ndak. Nyo bali padek atinyo apo? Padek bana ko Dadas ah, tu ado semangat lo kan. Mantap tu mah. Apolagi ado si Upiak lo kan. Ah, iyo. Tambah semangatnyo. Iyo. Hah? Aman ya. Urang jaleh tu ya. Parak se gadang bilo kecek an, parak se gadang. Parak durian. Parak durian, taruang. Taruang tu.